Eson alam nanglitum chini-iktha. Ilitum ST pen akaprek kebe keche aso aphan ke ilitum longle apatta pi longle lapen longle panam longle lapen longle jor longle pusi ilitum jasemet ke ilitum chekroi asonsi chetheklonglo. Sitame hala kebe keche aso atum abidi kepharlep thu kosonlo nanglitum chini-iklo ma? Labangso aputhak nanglitum chini-iktha, neli lamthe isivet sitame nangpachini-iklang. Alanglitum abang kematha kopilo lapen ilitum keklem kopilo. Kebe keche aso aphan longle jor longle lapen longle patta pi longle pusi ilitum Karbi akhei atum abang ke chesonglo, arjaplo. Sitame hala alanglitum kebe keche aso abang kopilo nangmathadun thu. Karbipi aphan aning dokpo, enpo, hala Karbipi apiso amen pen longle apatta selampo, longle nampo, hala apiso amen pen, lapen hala apiso a-document pensi longle patta selamji, longle nam-iji, jo lapuson. Anke hala pini arloso apo apei atum ta asopi kachinghon pupo, dorde phophe, tangka maha, longle kenam along dorde phophe, kopine apatta kaselam dorde pachet pachat along akerapdun ta dothukok tititi, jasemet ke lapu jo. Lasi kebe keche aso atum lapu-an akiri. Karbipi aphan enpo, hala Karbipi apiso amen pensi longle namji. Lapen document, hala aso document pensi longle patta ta selamji, lapuson jo. Lasi ilitum lahai ta Karbipi atum ta bang akhei aphan kedo anparta la methang khei angbong kachedo ason an kali. Lasi lapu abang ke longle patta pi longle, longle jor longle pu kachesong erset purset asonsi do. Sitame halatum abidi nangkeklem thu abang ke lapu piding hagyak jo. Karbipi aphan enpo, halaso pensi amen pensi longle patta selamji, longle namji. Thekdun longlo. Neli ta inut banghini atum, inut banghini detdetlo, ketheklongle ta dopikpo. Lasi jasemet pet Karbipi atum ta laso abang asapso mane mathachet asonte pusi neli ahin pen ta matha. Inut a-Karbipo jongsi kebe keche aso aphan enkok pulo tangte, labangso Karbi ke ahonipi hopo aphan akerap nangji thepe. Bonsitame Karbipi jongsi bang akhei aphan dokok pulo tangte, bang aso ke anipi hopo aphan nangcherapji kalisi arloso apei apo si urta arloso anipi hopo ma tangte pinso apei apo aphansi akerap tuthunang. Ili ke bang akhei aphan chepadonlo pute bang ke aphan adon pu nangchemathathe. Bonsitame bang akhei jongsi Karbipi aphan en pulo tangte Karbi atum abang ke edon pu chematha penpo akerap si pathe muchot tititi. Lasi jasemet neli matha abang ke Karbipi atum ta bang akhei aphan ke chingki kedet te lapen dodedet te pusi neli mathapon. Methang akhei angbong anta ning chingsam ning chethe pulo tangte kachedo kache-en si ke-un-e. Lasi neli pudamdetpo, APHLC pen chenglok kaprek kaprek asong atum ta ST pen akaprek atum aphan ke longle patta pi longle, longle jor longle, longle panam longle pu kachesong erset prungset atum dopiklo, abangphutin abangphitin ta. Labangso alam kachini pensi kebe keche aso atum abidi chetevar phaklo. Kachetevar phak abang ke mo pen neli ningjelo, lahenlo. Karbipi aphan enpo, a-Karbipi a-documents pensi longle nam-ipo. La pinso documents pen ke nam-i longle, jor longle pu ningjedet longle. Karbipi aphan aning dokpo, enpo. Labangso Karbipi apiso lo ke mati di, apiso amen pensi longle nampo, patta selampo, lapuson jo. Anke konatsi selam longle pu kipupo. Lasi Karbipi atum bang akhei aphan kedo, neli ahin pen neli ning kedokdunde abang ke la ta isonlo. Lapen prekjam prekjam ta dopiklo. Lasi Karbipi atum, atum pu pudetlo. Kadok athe cheplang atum do-o ke mati di, lasi halatum ta atum pu nangkoklo. Sitame kadokave Karbi aman ke lapuson si he, neli la inut banghini atum. Lasi ningje ong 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 po ilitum Karbi Anglong a-condition abang ke, lasi pu-an ningje dam-o-elo, neli pu-an si kardom.